life and know that I give. I worship and praise you as long as I live down. I need to find your love, find it at home. Shine your light, Lord, I never feel alone. Jesus, my Lord, let me seek your face. You show me love, the mercy and grace. Sweeter the victory. Ia, tau lea nganga fia, ia, toi whawhiloa, ia tuai, ma whaatalo whaatuai le pa ia lasi fio tātou atinu, ai maise o pa anga whaafonga tātou loa Bay Global Networks, loa vea pende o nanga, ia e whai ma wō, ma mai lea so, ia e whaafia ina fwoi oe, a lo fia ngai ai, ia ma tiute ma whai o tofia tai tua tasi, ma alora so i fua maua, ire nei tai au manuia, whaapoponga nei o tātou po kalame, tai au manuia mali lobe. How's your money? Vi ele lo famleanga leo le tua, ia o mawhai on tātou toi whailuai, ia i mangafi tau so i fua, ia e mai se o lumo nu ai leo tua nu. Ia e mali ai le pese pe ona whaafonga mai ai langi ina le tamai tai o Kaylin Kelly, ia i le pese o whaingoa ina o le whanaunga a Israelu po le Children of Israel. O i tātou, ia o whanau a le atua i le whenga inga fō. Ma lore so i fua nei tai au. Tā lofa, Mr. Ngango. Ma lo so fua fresh mara, ia le hati vere fa tā lofa fua tātou. Ma lo so fua to umala na ua mwhai mo mai tātou live nei tu la o le tai au. So se mea la wale te mafuta mai ia polunga fo o le tātou website, ia polunga fo o le tātou Simple Radio app, whatalofa atu atu tau malo la so fua sao le na pese a whanau Israelu e tau ona whaafoti inga mai whaafitai le tua ni tai au wana po ia tātou te leilo le mesa wanda sama moe tātou pe tangata wheo mali liu Moni. ia e petai ia a whaafitai pe a wheo o tusa o ma tātou le lofo le tua ia pe wheo ona maha ua mingoi ia tuai ia a pena wheo ona soifua mai a whatalofa atu malo la soifua malo soifua fresh ia la so nei la so lua so matu nei Samoa ia mana ia le tau ia robe atu mana ia le timu la ia ese le mana ia le malu este me le fa fo me le stulanga i tatu tau tulanga la vale le la on fight tatu po kalame le fresh lo puli tatu sunu ele ngata news pe la fo i matatu tala le tau fatalo fatoila malo la la so nei o la so lua ia ole le mat fasala usao tu no nei fala niu ino fanga tama matini au le lei ia ma awala au le anga ma awale sidi na lani ri oi ma lo tawa ta inde tayo Mr. Ngang ia e pe ia no masani ai ia o le tatu tala tau o langu ma ana le ai le tatu fatan malo ani le ale Skyview Villas ele mawhai o nei whaafonga mai pēr tātou tala tau le tai au whawhiloa ia tuai le whaletua ia Madeline Fong e Michelle Pulenga mle uwhinga luenga o amani tai au le asolua sfuma le whane o masina o se tema i lona tausanga i lua a sfuma leiva o le tambo e tausanga le tambo e i Mr. Ngango i le i pēr e mole mata
Vave ia so ia vai le ia pe lua so valu lo ma su le fa pe me ele a ke o fa pe fe o vai te me le sa esel me sa le la tu sama ale o ese vo ne me we mi tu sama lo ele vave ai mana tua mari o nei vave le ia o tele o me na tu poi me Tele. me o isi sa mali liu vole au dia mai o isi wanga se ngase ia o telefo isi fofanga tatu malo sa fatino ai pe Pacific Games la tu e pe le embole mata le Mat. ma tu Pacific Games le o tatu wanga to the World Cup ia World Cup. Ia, loto tamaiti. O di tele au tau sanga. E uma loto tamaiti alis vai, e sau e whalongo. Jingle bell, jingle. Waka. Ai le kai o. Io no le anga foi le. Fa pe mai ting ting Ia, o markama. ting fa ano Pasila silanga. sila tu o maleo filemo o se mato to fine pele e me que coisa é isso Hai, kai hari ni. Bila makai kongkong ni kami ngai ai ai fa lo te wow really why ni le mau te mai te Oi, hai. malo to tua tarofa malofa mo Mr. Ngango Mari ma te mai tarofa Mari tarofa Mr. Ngango ai a sekti ka ho ma ngai lo pulo ni na ui o ve magalo ve ser pulo e falo alo so e si ma ye uma ta ese ala ngo sa wa o pisi ta ma le lo mo le vapi sia. Vamos kai. o so mai ha le ser pulo e pe ari ko le ma Ia, kung foi lang sa. ko le ma ngai Ia ai e auna e whaafonga tātou tala tau. Pe on lang malusi eng tātou Sky View Villas. Ma le te weo venio no fuanga e whai mai. Ia e uli mai matala noa. Ia ma toi tō manatu. No fuanga e whai umai vaenga na. Ia ma whaafou ai. Ia lua tau tonga e pe on whai e lumo le tū. A le tala ni o tau. Mo vaenga sa mofa mawina le ofisa vai tau afa lima tai au nei. Aso lua lusu whao se tema, lua awhis fumaleva. O winga le tau au susua sa video tua o loanga i ni mata o polu, o loo fitia i pia sa moa. O whao tuanga mo sa vidi malolo si alo o whao maalo si a pia mo vaenga i saute, a nga i sa sae, ma no whaanga maua lulunga o sa moa. Mo o polu, le so vaenga, matu i sifo falfaa pia nga i manono, e aua matimo i tolu mawasolo ai pupu. E whea lolo le maa losi o tua oloa. Mai whape nā uma ia le talo le tau mo o polo msawai. E pe on tūna mai lo fisa o vai tau. E aua oa ma timo e to ulu ma vasolo ai mai pupu. Ai mana tua e whaisi na maa losi ia ma whea lolo le angi o tua oloa. E pe ona e lapta inga o fautuanga sa vidi maa losi. Ia o sa vidi maa losi o tua oloa. E whaitetea ia tātou susu inga o tau olo i nei. Pa mawina i leanga ngā whaatai, tātou ofisa vai tau, ia, ona o ngā luenga mai, ai e pe on tūne mai, ina ia longo i piasio tātou o tinu u i anga le tau, e whaatino i o fuafua whai o le aso, le aso, whaatai tele, le lango mai, a le tātou company, poli whaatai maluanga lelei, a le Sky View Villas, i naiti apapata, asi lato Facebook page, o alava o malolo asi mai, ia whaafso, ta i whantua a Marilyn, ia malalato o unanga nao whaatai malo, le mana i o le view lea na i whai yakwa. Le malulu pe ala o i Alaska. Le malulu o lunga i nai tia pata ia mai moa mai i le mana ia o le lanu lau awa o tala whantai o pia. o te pole malulu o te tene tātou malulu whapera i re eita ele le paipa malulu le vai vela. vai vela i nā tātou Sky View Villa o tele o tātou so le whewhi au so le melu tulanga no ele malulu o Samoa o tele no walu ki le paipa ai kua o lima fo lele le ku hoi pe ku po la tu la mo ya pe me i fole le malulu ko se ya pe vera vanga kuma se ku arue ya o le si tu la ngai malulu ya tele ona le ta tu se bangi fa fo ta tu feisi ya ona solo ile mi ortino me voi le solo pe ale ta tu e le se di ngarue ale kala pe o mantura meu vai ko kangi ya wes kamar ki nga ma awai na kapudu awai o ko vai o ki nga fa mole lo sunga le ka pe
Avaku ia ka ika e malolo. Ai te iro la o lunga fole lunga la le o le lunga o tua. So le su e kunga koso le mafia fia. Le mela le tano atu le malulu le taro vai caro capi. Ma kuala ke mio bosso e lor mengiso mo le ka ma fe melo kam pingi mai. Ko pingi. Le ilo. Ole ila. Ma kuala sa kangi ke mi kai vai. Le lo pega ngau ele au ke mi. Ile mafia fia. Fia mai pingi. Sama ko pingi. Pingi mai. Pingi. Pe ala fu. O ka fai vai ka baro ke mi kala ulu nuki ke mi bagesu. Ba ira ba kwa. Por a me ngale mangeso a ko. Ia. O si la ki ta ona ita to pe a ma fa o tani me o ta. Mi se ma to ma kwa fa solo ka ma. Ya ko ka wa e fi ka ko la e pi. Ke do la o. E de kinga. E tanga tano ba ai e na vea i fa ma ina. A me serva i tau ni to alua pe mamango de tino se tino. E kala langa pe. Ke do la o. E de ma ele i de nga fakia ele dudio ele lamar ka banga ka ma la ke lo ko paka ho ile. Oh. E ke la wa fa pe se si foi ngale fa pe. Pule ar ka ole sunga ila wa le ka ba ile. Maulo kupu. E lo le re ko er isi ale la mai al isi le Ole la ke ola tu lo malanga tu sila ma Australia ma America e vai no foi le foi ale ole si me tau le mo e ta tu nei ole ta no tu la vai ma ru le vai foi ta foi no ta tu ta ele ma tu ma tu le vai vela pi o tu nei ya per va ngale solo il mele o poi le tanni wa ko le vai ni ta tu la na wo okay ya e ol ma io lo ke le vai fai e ma tau vai le pharmacy au vai ve sta mo mai au lo e malanga lo ke le fa simoli o na vai te mi ai o no le fu se tu lo fa ma ina dis e male de hung e fa simoli na vai te e au ne te ya so le o isu ka ele conditioner Esa ola ya ele fa pe le alu le vai le tau ole tu langa ole le fa simoli me no pe la fa kai wo tu fa fol vai ma wo ke ni langa pe on fa ko le se ngal pe mais e alu ese pa e maludu ese pa e kama e longo fiala ya na ona i fotu ngara batu ya te lo von tau o pe vai ya e wila bal maludu e langa le te fa ya tu mari ya ona tu langa ye o ile the well venue ya pe te suma ya pe te fa nga ina ya ele vai vila o foi sa ke foi tato mo cha lo ni ok pole fua ila tona e lo fefel maludu o ye vai vila e ki mai ya e ta ele lo la ile ka pe ya le te fa fo ya fatalo fatwa la tuma ta maling nan se form so lo tau no mo tuma ta le sama la ai tau no na lo mari break ya fm break ya o foi ta farma festival ai le fafo to mai foi le foi fresh food ba mari o tu la ngani ta tu le mai fafo ya mai ni break kai o ta tu ni yo tu fafo break kai no ya misa me o pili me o pisinisi o tele ma stress me un papena e pio fa foi break ya alva na le fenga ben fa foi o silem america yo na break me la tu ni ya o me le ta fa ni atem ni ma se ke un po ene ma futa mai ta tu life mo yo te do ayo ya o DJ Vikings lo ma futa mai ma lo sai for DJ Vikings ya o le ma futa mai ma le team ma le IT al Blue Sky talo fa lava ya ini tanto company ma lo si al Blue Sky Samoa ya me se o ngal winga sili leon fa tao la to IT o la to o le backbone o le so finga to fa singa o so ta inga ni fa ne on po ya le nei ma to ma lo la va ta nei ta ya ma jo why ma lo so fo to sanga sunga ti chai Viking ya fa ya tu tatu Blue Sky fa sal lo to so nei se tatu sponsor tatu news ma na io news le tu le me tatu mai fafo al me ta fresh mari ile ya fiafi malaba lo to so nei stato company business ila to te ala lo venio tatu news le ya ale to va to le ma futa mai te vai ma fai le te vai kin tal sanga la to puli Sky la to Blue Sky se
pa so ifo news na o le maka ai ma to fia to pokala mena aba Ioi. Ia pe an fai atu. E le fai ona fa nga solo tātou pokala fa nga solo. Ia pe ale ai fo in company e fa pe ona tu fa ta se tau te lango ina ni fa mo pe ona e tātou tala mai Samoa. Ia walo i tātou lango tala i talonga. Ia le ngata dia tala tau wanga fa pena. Ia fa pe o nei te mana o fa lawi loa lau pisinisi ma lau company. Ia o le vai o te mili leine. O wai fa lawi loa. Ia ale at the same time. O le te lango ina ia avatu. Ia tātou tala mai Samoa i lea haso mele aso. sa o le ma ia malisi me malo si le fia di te Viking ia o le tātou Blue Sky o fa ngai na pea e le tātou o nanga nei ia ala le tātou propane le fa nga tātou router ia me o malava ia o fa ngai na le tātou ala leo e watu i lato live stream nei ia o le o nanga lava le Blue Sky ia o le fa nga lava to nanga ia mai foi la mal to Blue Sky lango ina tātou news ia ase senga mo tu le wa tu pe tātou wa le spe pasal pe o mal rusa la mo tu pul mele spe verso Blue Sky lava ia ia wa le watu tātou news i fafo ia mese lava tātou news tātou news ia from ina tu mete fresh mar fresh masala tātou sta pese ia ba foi mai ia fatalo fatfore ne tātou company business so fe mese vai na pe so pouco ia wa pouco la pingi mai mo ko pingi Ia wa ofisi fai pouco. Fatalo fa tia jo kari le. Talo fa jo. o ka uma pouco wa tau pouco Dia ai kele le mea alanga me fai mo foi ngale fa. Ia le fa mai jo kari ne sa uni lan chapo inga mo tātou manu Samoa. I bleed blue. lan mo Ko de manu. talonga Mantua talonga nani kuata te ai su tasi te mi Samoa. Kuata te ai se folo te mi New Zealand. Kuata te ai le valu te mi Australia. Kalau saya live mai lunga langa o le TV o le ko raku ngi so TV ngi le so ia ono talonga tatu manu ia kalau saya live mai saya nga live live stream mai pe Facebook live mai tatu talonga fa le ia o le tom fa so TV le so ma ni na macam-macam mal telo talonga ele ngata bang Samoa o peleki macam so au teno fani sila so le au o peleki Fai mai le tala awe te au na ia tua i lua. Tasi. ia mai ko e lua tau lua au tangata e o kilo lisi au What? Ke loa ala wow. Mo ale manu tonga no lua ia pan. o i wako O konga ia wo le iso fa muy ngo. Tire ngoi mo moi. ia na lua au o sa mo me apang ia ti lo electric e ngata la tu ale Ala ngo awe ia pangila ngale ma ngai ola ko malai le fai ka lu ngasu. Wow, ngai o ma so malai. me te na o ki au ia pa yula tu malai Oh. tonga ise mafua I was so in love in Malay. pe au ia te au i ono tele so ali a pangile fai me tatu Ia mai si a mea nga pa ole mea la walunga i luk mafau fau. Wow, amazing. Malay. okay ia tamine ila tatu atu pa ini so ini atu so fu le so Fred Plus Lango au tu o tātou a sui formas whanau whaftai whamana tu mai Mr. Ngango. O la tātou o sina malolonga whamole a wape e se o tau a inga o lo whamana tuina sui formas whanau. Text mai lunga tātou pokalame. Ia o le YouTube, ia o na whonga i nāts foi lea. Ia e tā ua te leo o tau aso sui formas whanau. Pe o na i whalo alonga tātou kompania ngalenge Fred Plus. La tātou o sina malolonga foi mai. Pamdianga soi formas whanau, ia ma tātou whatalo whanau ia tātou company. Se fai tau le komena tō Cotnick ma pena fo i ma TJ Viking na o vai tia e te i o tātou pisi. Tō karune mai money markets and ia lewa markets ai le mai and Mr. Ngango. Ke te pea koe how are you malo o lua. Alofa atu command manu Samoa o tau mamana fa malosi e watasi le atua ma o tau uma. Fa mai DJ Vikings manu o day ioi. O le manu ale tanu ai ia le malo se tātou atunu. Ma lo lava le tu ia mulpanga tātou tapo i whaiva. Ia o tama whanau i le pōa nā ni. Ia o le manu man o peleki ia o le te mawhatwhana lava ia
a fai i fili stato au tu masalu stato au wa tuale au na alwa kwa mano malo ni polo la ni au na ni sila au na alwa kwa tato Mala
o manuia ma le loa pei. Ia, whatalo whatua e la tau le whatua a mafuta mai. Ma lo la wale tawatai, ma lo le ongo sai. Pea al whai atu, ia e re o whai ngō fia tu tem whai walo o whianga e ma tai tō tasi. Ia, po le a lava, ia le ngaruenga o le ale. Le tofinga o wala wina ai, o le mea tāua, ia whai a ma le wha maoni. O le moto na o le aso le wha maoni me aiti, ia e te pule ai mea tele. Le tau soifua se whanau, ia ahawa vai tele e so, mai sona soifua me salo i tō tele, la wala tō nao whamatwina lato a soifua le so, a le ngata whaere o nei tamaiti nao whamatwina lato a se whanau. Ia mantua ni meo tamaiti mari. Ia, mese le meo tamaiti a mata mai le tolu, ia ua makanga i loa mea, e se fia nei meo tamaiti mo a se whanau. E ona la iti o lato, e fau ia lato. Le fau ele pe o tātou le ua matua ua pe wale... Wale mea tāua ia ta ita ia. Ula ua whapopo. Au tamaiti, e whamanatu, a whai ngalo i la tumatua, e whamanatu mai nei tamaiti a matua. Lo was whanau. Ona halu whare o matua, mawhau whau pole ase mea. Ia, o se la whautua ngara pe matutu zotu ina utafo tātou matua. Ia manatua e wha tātou as whanau o nei tamaiti. Mole lava, pe ona whai atu e fau i a lātou. Tā ua nei tamaiti. Fia o lātou. Lava sanga keke, mea nai fia lātou o le keke. O le keke masina ana toi foi le mea ngofa. Ia, ai se mana le lima ia ma le amatatu lima ma le tasi ia manisi wea rato ia dunga suono ma le lufu tasi. Fa manatu ia ai o le aso o te sanga la mota maiti ia. E tawana i sanga keke. Ia piska mai keke ia masanga toi foi le ave iai. O le mea faimsona ofu foi le fia o ka mai ke fia ulo. Mai ai pe pese atu nisi ia. Happy birthday to you. Lawa le fia ia ona e fau ia latou. Makuanga ia. Ua te manu tupe ia po ala. Makuanga ia i oi. Makuanga ia whangu ia ngara swango li siau kamanga ave lang gengi. Ole valea ia lau kamanga i lang gengi. E me mea whela lau ngofo kaure upa ke langa malama i le winga. Wa mafi e tele tātou i lunga le Facebook. Ke langa vai ei. Ia ka ke ngofo ke le pisa wala ka ke i roi. Ia skapu nganga. Ai o la songa video ko ala kamale lang kingi me kala ang king. Hi my love, me kala ala kamale hi babe. Yeah, my happy birthday. May God bless you. Tele tau sanga i tanti mafuta i pia. Ta fasua i me o mvapenga. E wo ngila na fa mava e me lo kamai. E vaku kai olo me alufa. Lo uman sa ngia. Me lo kala kingi. Okay, love. Good night. I love you with all my heart. I also yes, you are my heart. Rest in peace. Well, Kaki haya kengi. Rest in peace. Lo malanga You're walking. Lava pia ia. Ava pia rest in peace. O lava e moi. Mera ngofo makau le opo ele malama. What case he can get from my okay, my love, you are my heart. Rest in peace. Tulang le fai lava e te le loa ta. Oh, ai ala rest in peace ani kai o le kui. Koi lo nga tsul matale la. Fa tu e nga fa nga pe fa Samoa la tu. O fa tatu pala vale fa Samoa. Wa te lo tatu pala vale ni sia te me ya ai tatu te le lopo le ale winga. O le sina tu la e se di ingon matunu. Ma yo tata abelan tusi vele lang kengi mai mo puso o le ngole o puso ai na mo eso yo onga ai na mo le pengi kengi sia. Ya ai le o ve ilan pengi ka filan pengi vele ni ka ngole li kus mo mo seke o seke le ngol ke mo seke o le ngora rio o le ngole rio ta o kaungamo mai mo seke o leo te wala pengi alu ko le mo belo o leo te wala pengi o leo te wala kaungamo o mo Ore ko nga mo
Wah, musa pera kore la pe wat pela. Ala ngo se pelanga le mo. So ako mo. Ya tu la kare ta fa ta e ola onga. Foi ola. Ai, ka wala lu. Amor kulia ko la, unga er ka ele fanga makpu la lo ka abu. Pai pongan mel mo. Ole te wala pen. Ole te wala pen. Omo. Pe ya le ringo ki ko. Ai o fa na una tatu Joy, happy birthday. Yo ono la Happy malo se me birthday. tatu free plus. Talo fa tu ai pule ngal tatu free plus le fio ga tu loma. Ramona ia pena fo ila fanga venga. Mantua o ito tu la na New Zealand. Ina le 1 pa 14 i stamaki 100 skona. Sa ka tonu lava male tatu club alta. Ile mfena amisi tatu ina pa toi. Sui avelo fa moli ia vabe ia. Fa mata mata le fio mata pule kuai ia o le lua va yaso. E la fo mele fa moli. Ma ai aso. Ele ngatara fa moli fresh mari. E pena fo ia mata tu ta vale. Ia o uka o meu vale me fa pena pai laki po le hala tu langa o loa. Fa moli mai nei i do tatu. O e la tu la nei main la nei mai loa. I fale ata. Mai do fale ata. Ma te langa. E oko ka si ke leo warehouse nei ia ke vea ko sefe e o loa i malau fa moli tonu. Ia ne ka inga su o e tatu lifi o matau mai tonu te me te watu ai ma piki mai lau o loa ina tatu free plus. Io e fa tai tele lava la fionga e tu loma e mese la fionga e fa mui. Ia e mese pulenga mala fenga luenga ia mo le lango ina tatu fa mianga so fo mas fanau. Masalo le afia la ni tanto pokalame tawa fia le amo ni se fam dianga ia o le anga ia pokalame abatu fam dianga ia ale pokalame o taya mudia ia te o uma ia o fam le tuna se fo mas fa na taya nei ia le solusu mal fa nei o masino se tema fam dia tele la tua ia te o fo inisia so tele ia wala o tua tu tem fai valo fia ngai ai ma o to yo to wainga o kalesia. And we should turn off your anger. Happy birthday once again. Ia la tatu pesela e foi mai lona ia e fa fongo fa talo fa tu ne tatu company sinisi la to foi lo lango in malo si tatu po klame le aso ma se la val tatu ta mo ia va pena foi mal tatu ta va fiafi malo le fa talo fo merte malo polu pal taonga fa talo fa polu ngala ma fuka me malo i ia na ma o le ngalo ia se foi te fa na tatu va fianga le sunga ni folo na melpone ma na ia te ke nei ia masalo ia va ia tu po aso ia fa tonu wai fa talo fa to le fianga e lo potea e na lo ba ngai lo mo nga to malo Ai moenga ka malo polu pesi moenga e fa akarunga mere ku ai lo ngau. E vai. Ya, vai ko na post. Lucky you. Lucky. Mena o titula te a te lo tula le si tanga le ta fa. O shonga ka konga. Oi. Papea oi fa pe nga polu. Oi nei fa wala ngo tanga tala ngola ko teine ole fatel malo. Le tanga tu teine o fatel malo. Ia vinga ngala ko serve le breakfast ka malo ala nga uminga ti leile va ma cancel ma la nga o fa tau nu ina malo mala nga manuia la o fia ma ia ka o melpone nga le kale ale me mo o tu nga ia ole fa leile o lava ia la nga fa sina malo lu te le melpone ia ma vai foi se fusi ai a lava atele al fusi o telefone ma fai polu fai le nga fusi ai va kude Tara fa tunga ni foloa polu fionga o putea ia na lo ina melpone ia nga tu velo ala fa fianga ia wa fo malu tatu tunu lo ina melpone te me la ka ko tala pa ese fa ese no ma futa mai pa ese ia tae o manuia mai la tau male ma futa mai ia ma lo so fo mo ni tae o manuia ya la tu pesele ya tu mo la tu mo fo mo tu la tu fo le so le nga te rio na te mai man we to span no kids
o te loa ana wa tu fatasi va wa partu unga terminate ana fa pe wa tu sa tawa va o partu unga le wa parfana le mo le wa alu tu unga terminate va o la sa silsila tu unga terminate le gol ma wa gol gamauli le la gunga le gol gawa ding go Yo poselo ulo choile chaitonu la falongo chala ile eo la fualeo alea sama sale lo longa ile motele o sala fai sole to atasi e matauti au me anu fai go solo chamauli fina upe ai luma awa it's solo muli Fai malu o fai baile tai Sapua ia umalava oe salafai Paole pana ile sisina fuwa tanuai e mua mai Soe paalua ile te wila ele mama itama o salafai Leti o boy pauli tu salon pa ile pufana Peyo le emole mansale sawa o siomba Go solo chamauli Fina upe ai luma awa it's solo muli Fai malu o fai baile tai Tapua ia umalava oe salafai Ole o fuleno o putuai o tele masani ai o masani lava kuila uva alele samba pele leo mo patali tu ile 5 kilomita pai o paku go solo chamauli fina upe ai luma awa it's solo muli fai malu o fai baile tai Sapua ia umalava oe salafai Usoe sauni fa powina lo malosi fa moi leli e tele nai le oli Aloi fai o fai palea on no forma tapuai Ai ba anai Matalalu na tawa wane itoe au Go solo chamauli Fina upe ai luma awa it's solo muli Fai malu o fai baile tai Tapua ia umalava oe salafai Go solo chamauli Fina upe ai luma awa it's solo muli Fai malu o fai baile tai Tapua ia umalava oe salafai Le golmawe golgolo gamauli Le lagunga le golgolo gawa ding go I can do it all O te loa ana wa tu fatasi va wa partu unga terminate ana fa pe wa tu sa tawa va o partu unga le wa parfana le mo le wa alu tu unga terminate va o la sa silsila tu Ya tau le nganga fifia e fa feilo ia tuai ia ile toi tali mai le ta to pokalame ta ia malia male lope ma lo so ifua ya ela to le foto a mafuta mai ia le fa fia na ia le vi ia tolo tambauli e pe ona fonga ina le to ale asive vai nga wa lesi ma lo lava le fonga
Ia au le I o atu tātou whatalofa mona I tātou company pisinisi. Ia e whatalofa atu ia e vile malai ulu malo lava soifua nei tai ao. O Tom, malo Tom, o lo mafuta mai Seattle. Ana funga, good morning, o lo mafuta mai Sydney, Australia. O toe sa vusa, malo lava. Ia, na eva mai de Sky TV a Auckland, malo lava. Malo Milo, hai malo. Wa mai Brisbane nei tai au. Ia, ai mai se elo sunga, la fionga ia ai olu putea. Paulo palitao ngalo mafuta mai de malo rua me le poni. Ia, manuia wha moe le alo antua ia te ole tungane. Ia, e ala fo taleni, ia o fo ina atu le tua pa ese fato ese. Ia, mai lauta uma DJ Vikings, Joe Gardiner, malo lava le mafuta mai le tātou pokalame nei tai au. Ia, a ole tai au nei, ia, ele tuua I lalo le anganga fia wha malo, ia ma whawhiloa ai, ma whaaftaina ia tātou company pisinisi, wa ana le se noa lato, tātou tele mwhai o na whaafsanga I pia I le aso, ma le aso. Kia whela Toronto, manatua mo malo, asi mai whafo I so o sewi, manatua ane le tātou kia whela Toronto, ulo I sa le ufi au ta whatonu lava le Western Union, ia e mawhai, ia o na maua I so o tau maftanga, le tai awa uli male afi, ia e maise lava le lato vai fiu, e pei o na mo o mia le tele o tangata, ia le lato vai fiu, I le aso, ma le aso. Whatalo whatuai a Lucia le ota, me se la fionga I amtua na I pulenga ma lau whainga luenga, manuia lava ni tai au. O le Fex ko sa mo limite la fionga I mulipola ana rosa molio, e me se o le Western Union po le Fex ko, walau I loa, e leto I tau wha ilo lana tau tua wha amlia loto e ala I tupe wha momoli, ia wa tupe wha afsuyai, ia I se awala vave sa o le muto I wha atutuaina. Whatalo whatuai ni tai au lau fionga, ia o roa mai alfa manatu le Fex ko a whai au se leni lafo mai fafo wha mole mole I lato o lo lafo ina mai se leni ia tutusa le ngol o lafo mai ai ma le ngol tangata receivinga po le receiver I lunga o le ID. Pa mole mole ina ia awa ina I se fite ina inga o na o lo mamalu lava tu la fono o tātou tupe lafo I so semi. Manuia nei asa punanga ma lau whinga le Fex ko I so o sona la I upoli nei ai mai se o pule ono. MS Rentals le afionga ia alovao, ma lore soifua le pulenga ma lau whinga le sunga ia di, ia, ma lore tawa ata ia la tato o nanga I ta avale tu tongi, I sona tau, pa u le lei mo oe. Mana tua le dio na, a e susu ia I rental ta avale, a e wha iloa ia I na e sila fia wha salalonga o le MS Car Rental I lunga le loa bay, ia e mwhai ane to e sea mai le sunga ia alovao, le whinga le se lauta la, ia mai le pili le au whainga o lau pili o lau ta awale tongi. Awala ni ngalo, ia e mese la lato whale inga, I lato car wash, whale insini ia so se au nanga e maua I ngā le MS Rental. Pulenga o tangata ta whawa I mo mai whawha ta alofa le whianga e whamtua aino, ia le pulenga ma lau whainga wenga le STA po le Samoa Tourism Authority, le lato anava tau ina ia maua pese Samoa lali le so stengi. Ia o loo matawina ini se o tangata pese I longa, le umalanga mai ia e ngalo bue va lua ma tato STA e fa la wiloa Samoa I mata e afe miliona la langi ina ia fia pe tangata ta fa mai Samoa so steme las pa maloa I ngaluenga fita lo fia ngai ma tato pulenga manuia nei aso ia el tato STA EPC po le malosianga o le pulenga malosianga tau el tise tono la tunu I la au tau tua o ngā, ina I o te pele tise ma o te malawa, o ta alofa I la fionga I a tolonga tā tile, ia ai meise pulenga ma lau whinga wenga a toa, tume ta I a moe, ia ma loa tau a tai, ia I le whaingo fie, lua su whai tu la fitu aso vai aso, o lo o ngā lurue, e meise ana I tama, o lo o fia ngai, ia mga luenga I tua, I le tai ina o laina, whaafo wina o po, I le tise le whaingo fie, ia mai mo mai pea, mai whaafonga mai pea, o lo avatu lava fa sala launga ia o aia fio anga o le ala fa pelo mo sia le tise o nolo fa nga solo tanto walwenga o le fa le le o tanto pomoli manuia nei aso tanto pulenga ma fa ngalwenga ale EPC Freight Plus pe al fa yatu o le lango malosi le tanto fa mianga so I forma sfanau manuia tele ane aso la fionga tuiloma ai mai se la fionga ya fomui pulenga ma fa ngalwenga Freight Plus ina I vai lo fa le ata mana tua so fa moli o le tani a mo oe
o le Freight Plus mai nā i New Zealand po Australia. Ia asi lato Facebook page o lo ia uma whaamtalanga o no whoanga i mawhai ona mai i lau whaamoli ai piki i nei se tau tala whia ngai mo oe i le Freight Plus i mai lo whaleata. Manuia nei asa o tātou pulenga a le Freight Plus. Skyview Villas ma le The Well Venue lango au tua tātou tala tau awa ana le se noa lātou e le mawhai ona e whaafonga pia i le tātou tala tau i le aso ma le aso. Ina ia e silafia ia vai ngai anga i ele tau a o whaatino o fuafonga whai. Whatalo whaatuai, ma whaamalo le whionga whaatuai a Marilyn Fong Nansen, ai mai se pulenga ma le whainga renga manuia nei aso, tau tuaina le atunu i whaatani malo, ana ngata, tau ngō fie, ai mai se tātou The Well Venue, mo so whaata singa, so tai whaatuai a Marilyn. Pivas Boutique o lango anga le leile o tātou talai tālonga i le aso ma le aso, whaatalo whaatuai a Maria, ia ai mai se tātou pulenga ma le whainga luenga le au isu i le au vali, o le matuai manai o mamanu ese ia ai mai se o so ngala e o mo oe ia mo loa inga e miso tonginga mo o foi pese o talavou o ngā sāwa inga whapena ia asi le Pivas Boutique nai sa le ufi no whaanga le whapsanga i tonu mali maali ia fisili ai e fia lava le au whinga ringa tani mo so manao. Manuia nei asa o Pivas Boutique vai lima o le pia numero tasi sa moa ina i au kilani ai i New Zealand ia mahisi vaenga New Zealand lo whaatino i pela tu special lea mo so whaatisinga so se whaamoe ia asi lunga al Facebook page al vailima ia e mwhai ona e maua i so samtalanga ma le lātou whautuanga lava lea nawa tau ave drink responsibly pe tau mafa pulea. O le tātou Samoa Stationery and Books, simply the best, it is the best. Ia i tono Samoa, ia e mese o kilani ututuila i ona la, ia le tautua whai pea, whaamama avenga le tātou sap, ia i so swinga o loa, ia mo oe malo a inga, wa maua o mai so swinga o loa e te tali tonu iai, pa e asi ai so na la, ia i upolu o savai, ia e mese o tutuila mai nai o kilani ni fila. Whamalo lawa ngā lue lau fionga to ali i to filau, ia ai mai se o le pulinga mle o whainga luenga manuia lava nei aso tiu te mawhaiva o lo o whianga iai. Ia o le whaatalofa nā mal whaamalo na ia tātou company wan lese noa lātou tātou te le maua nei pōkala me mātako fie ia awa lava tautua ino o lo o tō pa ia mlo o tō malu. Toi whaatalofa toi malo milo pa ese ia ai mai se e vile ana funga Tom ia toi sa vusa ia la fionga ia e luputea ia mai la to le mafuta mai pa ese ia manuia nei aso i fufuanga lo fenga ia ia ai mai se ia fai le mu fai le mu ina nei te isi banga se ngase su inga tau lo ia nei Malo ba mari ia wa fo le fa lo ino fo mal fa malo mal fa talo fa ne tatu company ana to fo le opisinisi pa na fo matato mutanga venga tatu malo le STA man EPC yo ni me fa lo uma tu lava ya walo silafia a me se lava tatu tunu fafo tatu malo tatu tunu fafo malo tatu akelo mo ling fa ko pulo ona polo no vai to fa mai se anga na wai illa me ai tau se senga na to mata o ti tiro mali le pera ko se fe ko ka se me wai illa mai ma to fa le tonu ai o pe o le illa tu ya la to ai lo po fo ngala o se sud le ai pe ya fa mai wa pe se masina ya sa ola good boy ku ta lo le fa lo pulo ia ma tua e fa te foi ia yo e ke wa fia ia fo fonga la to lo mai mo mai va pe vela ko fiu vela to tilo me foi le o se senga o mara to la ia la to fa ia lo pulo mai o ka va mora ila fa mai malo milo se ki al ma fa Brisbane na o ngai lo e suia engol tau ia o le fai mai ia ai lo putea fa ia cinema lu Melbourne ia o lo ke rei vai a kia funga pe ali tau sini i la to le mafuta mai sini ia o te lua ia na fu a matala mafana sini te mi nei o lo la o sama ia o le tau i tutuila ia tu sam tato America o le makwa vivela o le sama te lua e fa lua ina e tamla o tala le vivela ia foi le mafuta mai to Seattle ia
na maka malula to ya la fa so ta to lo lunch kama lo time ke mingi le fai kula mo ai la to e vi wa ai sanga Taco Bell ya now le taco le Mexico ai Mexico o ka ina America mo wo ya e kulis fa ai ngai alis fa ai ngai o le lalo lang yo fa le a kero e o mata ma fa fa to fa le ngai ya man tu e fa le Mexico in kia o sainga o McDonald's masani KFC masani ka ko Rooster isi o meu o dogs o seafood maka ke vai ko ai isi e vai o que eu não tô com ora foi tá ma foi a tongara ko ia mola to no host eu mo ya la mai ma ai yo ma ai ele mo se mai ele pe ma moi ya alco que lo sa mo eu tá ma fai ia ono la foi fia good ai tenda fia to foi la to po la foi le to foi le talk ma le host it's very manaya mo ka sa ni yeah o ka mai fe so hey pea ai Paula val meu te e nesse mai ai ono lofa i nei tai fau ma nei manu ele ono le fia ai o lofa ai o manu e nga foi le titi e lunga e ole se foi manu le o le talk le ino lo fale ma ka le o tio fo le tau sami to la tu nei manu fa per e mau ai ele mau se mai le lo se chulo oh yes ya le ma moe ma le siu pipi lo fia ai tanga Samoa e tau sami ai e laki ane te whau e nofo ni Samoa whai na nofo sainga matonga e hui kalu whai nei ka whau e nofo i manai me le pese fulu i Sydney whamai e mana ia tu mua ai whamai ana funga e mawhanga e lea la e susu ia la tau iau sari ai e le iau sui inga tau e awan whai tete ai tātou pe an whai atu whai tete tātou atu lo te mili ala tātou olo tanua ino tātou issues pe an masani ai tai au ia tai tasi e le avatua tātou tala mai Samoa whato a whaalatu le afi maliria i kou loko ia ma o le toi titia mo me se sponsor tātou news ona manai alo lea ia o tātou tala mai Samoa a o isi ai mua le tulanga le wa matanto va ia whaalawe onga i runga ala tele a mise au nai whanau e whanua noa au nai whaalawe lea pe on tula mai ia i le whaiunga le vai aso o mawai pe ona mau wari soifua se tele titi whātau sanga i nai ti a vea pe o na afia no na soifua i se ta avale ia hit and run ia o le whanua noanga la ia ua maliu si alo toto ia ona tu ngao manuanga i le iau whalemai ia ona o le tu ngao manuanga ia te au lava la ia i le fou lea whaalawe ia o se wake up call po se whamanatu nei e le ngatau avi ta avale awa o le mea ia e ama o mai le ta avale le ti ngam whaingata pe sao pe se o e lava ana e whaangtauta e te lea te me mwhai ona e tau fia e ta avale mai le afia o nai whanau a onga o le tu ua atua lana a onga i o masalo pe preschool ia wai whātau sanga ia aia afia i losi o na o la mua talo whai ia o le au le leus teni titi a watu i wha mai senga ia ma wha mawhan whananga tātou pukalame nei mātua lo tu wha vau ia e mese o nei a inga o na o le motia wha fose e mawtanga masini alo toto o le wha manatu la al pukalame tai amoni ia malua pe awe ta vale wha mole e te oe e le ngata nei tau e vea so i fua tangata lo i tono lau ta vale ai mai se o pedestrian sport nei tangata sava vali lunga le ala tele o tātou e le ni footpath i le tele o vaenga o le atulu wha mole sa i tautua nā ane nei whanau ai misa nei whanau te mi o a onga tai au o ana neino no whanau whai whaatati ta vale na le stand ko titi whai ala vea te mai ten titi masaro pe lima tau sanga ina o lai sa vandi asi mea i lunga o lenga fo i man ko le lane nga le outside lane wala kila mak fe e aku mang we sa fe ala ka ngale lola i luma ina o le fautuanga mātua a wale tu la fo i o te walam whanau o ai lava ele o whainga luenga o nai awa noa wha mole ma nei e singa anga luenga ina mo tinolo o sefe msa o le mulo walo mo moli ma toi piki ina mai a wae e le tala noa tato man whala velewe o isi av ta vale o lo faswa avar kai au po
o isi afta vale ia po lai ki nga me le ru fale ai fa pai runga le wala se tulo ia awa afia ina iola ia o nai whanau le ana i estinti le whātau sanga o le whamanatu a ia whamole tau tua nā ane ho lau nai whanau tangata sa vali runga le wala o ile afta vale e te whapopo tō maro i tūranga na i tātou afta vale lo tau noa tui ia a lisi mea ia matahala i tātou afta vale ia me se alu ni sao atu lau tā vale ia ale o atu pāsese pasi i leo a pēla o whai atuna o tamati al pāsese pasi le la utul pasi le ala o tūl pasi ia la o tūl an pāsese e mantua whaila oe o nei tamati ia maisi e ka mo e luma le afi o pasi ta mo e loko rosi nga ka mo e whai luma halu lo le atoa e le mase lai maro ia ia mawhau o le ka vale la follow mai follow la ku a tātou la yo afta vale matala a whai lo ku va ko tūl pasi ia lo le mu whango whianga lo le mu lo ta vale na tātou ngā lue whatasi wai ke le iloa re masawa tu lo ta vale ai osso for o titi so alo pauanga me e to sanga tu la veta tu vale ai ko ku pasi e tulan pasi se ia amato ka me ke kolosi disi tu ia ena e kam fai dola ia lea e uma kole ku pasi ma ia pere tela tu le ku pasi o le la ko me ke la pa ku e fia mo folisi ku disi ku la ku mo e dola tu ai le vai ta vale le vatu ia na te la ve ai amatana la ta vale Moni lava e ma fau lava ia so uma i luma la wala no e fai nuftu na ala ko pasi slow down e o crossing i luma na ia o nga woi luma e pe senga le fai la kala wa fo ila le ko fo yo ko ma io le sila ki nganga va ya ko le ko kule le india la kwa ko kiki ama o sala vela venga i luma pe senga le fai la kala e ona me tanga mi mika mal fa mo runga le wala se tulo awala le bi follow fa mo dunga nga wai le mai lo wala suele lo ka miki kia o ta tole na kolosi na we wa mo lo la sene wa sila fia ia le fa ta pula ia o le mai la fa tula nga ina i luma o nga luma e kale sia po falsa ia ma me tum mo tanga fa mo le mole se tau tu na o tu nga yo la sa la ta vale lo la sa le ya o le ke ha wala to ai pa wale me ia ai na tu sa ia le o mai mau le o lo sini tu titi mo sini tele titi o so yo ono o le matala fu tatu a tatu mai lu fatas ia mantu mo tamati ia ela iki ala to pa me lima tau sanga male ko apa to lima o te maha potina fo le ai ia wa lu la ko fi alu la to le fale e fi va ai nei ona pulana me na fi alu le fale fi alu to la na ato ia mena to fa tu ato tatu ta vale ia alu le mupa ku pasi se pas ora se ma nei ia la e dua le fa vele fa pena no moli mawina ma o pueina ia tona e alu toto o le lua fe fulu tasi i nai tu anai na tu pole mea na o le mea na e play mama tua po tanga tala na o matiti la le ono tau sama tu ne la pasi nai tu anai ko ai ki o sente vis e man kuala o le la kwa ka le masao to ta vale le o le mea ko poso ko mi ki la lo so lu mala fiel pas le ala e ko le pule ai la le wango le yang working out sui lo mo ngango sui ai ki ai ko mi ki ke la me mo o ke i valo ko pe ai lu ka vale wa fiu la ka vale ko ka alang o va fer ka mo e ko mi ki lu mala wa so la le o take ka kulo ele escavale le ia pasi wala ku foi ngale lu wa wa ke ia la ka vale ma kula la ka vale wana wala ki ola ia ina tangata if so ani ai fo ngani ingangi ke fo fa o di mai ia ai pangalia ia na umar so fo sinde bunga ia mangwang lua la fa la pe na o mo mawina ma fu mai e no al ma fo tina po sesi ona na o man nei alo ri tutu e mo ai lalo awangi fa mo alo i lalo fa mo ai lalo fa mo ke o fo lalo sa va vali ta ya o le ala mo tan no ai fo isi alo toto le o maliu ina ti vea ma lon sai fo o le kele o ka ke va ai e saude mai o ya mato e pikol ka me ki da wala ala sa vale le ki ngama le ke fo ale ko ka me ki le pikol la wala o le fautu wanga o me ala ai ti fa pe na fa tau fa ai ati ai oi lo mata malingi mal mafatia mai ke re kangi na Facebook e ka kangi na kama le fautu wanga na wal me na le mata wina e fa piko si ka mai ki da wala
ai piko ai ko kongo le me se fe no wala a mole o mau le lima lo walo ma e tau tua na so i kua langa i le whaapea a masau mai ka avalenga e ka oria ka ofi lo maru singa i le o ho e ia ta vale le kai kea pe o le fa i tua e tuli ale sa o le ta vale tato e sa o ia le ia mali e tua o le pe ano fa ia e tupu uma tangata o le wa fiu ia skupu konga fa ku ia mali e tua e sa ia na le i fo tangata ale na ta o tonga e va ai maka ko me le va ale na i fo uma tangata fa alo ia tau ai aka sko ingo mali e tua mai fa malulu atu le fionga tuputonga o nei Samoa ia molo sila fia e tupu mo tangata o le ala le kupo kuli ale sa ka ia o e tupu mo tangata ya pa mele tupu tato Yesu tupu amen tato hey amen ya mele ya tupu tangata no no mafuta mai faltua ya Maria Piva talofa ila wa fionga faltua ia e mesa tato fale ofu numero tasi el Pivas Boutique. Na fatalo fat mate Maria Piva masalo na mate vi cover mate mai sai itu lang vo sai o ye maftianga fo la mai so po do vas to vai e vera makan kau ai me ko nga mo pokala me la makan kau ai me kau ya lo ya e ira stand le ma mai aste me malo albo pipelo ya o na fa mai esa oli stand fui ava sa oli stand ya pepea ora isi tato isi na vati ya pean fa ya tu ya manu ya na tapo inga mamsambo au la wianga peki ele se ai Rusia ya wa uia pa o le se ai pele ai pa me malo pe tasile ai malo ai le tato au pa wa me malo o Rusia foi wala te bruto fata mala Rusia pe no vai tu talo mai Japan ma Rusia la Rusia o ia tu no ia milion ia la fata pena make a fitness ya mali e mai la ko le fitness ka ko le fatu ya o me ai o me umarae o mai le au le makwa no resources foi e la tu nga ina ma Rusia tino na te foi do ma fo e pau na mete pole al tulanga ia tau skills meu techniques foi e sili mau tatu au ia paulana meu telo tau man malo mau tatu au no le leo skills meu techniques foi le ia mal mal pote fatino talo mal experience au la Lucia te longa la kiki se lo la pi ia ai pe o le fitness amale male ba losi la fa mo ia le valus fulu minute ya malo tatu peta sira malo ai malo tatu taru ya le so issue le good luck boys ya tapo ya tu ya lo what to know tatu issue muri ole tatu walo tu ai ifelana wa ila ngoda o issue fai mai sa le taona pat ya le pak ya su ka sa tsunami o le mesiriu kero e kako o le fai manga ku yo ka o isi manga jika itu sih kali usul si ele va pea sei tulo tanga tanga ina tanga tane ole fina ngalo ai ole tua e tau wala mai fa vila fa natua e de si tumte te au ka ko ole fai manga ku ia e longa sau kongi sau senge fa ka usi me ai tsunami nga vai ke mia ai mai mo mai ale am fai ona tu na tela po kalame ia nisi fo ia fa moe ngai o le matali pata wa pe o le tuna le na sidio na afia na yung tangata ia ono o tato fa la fa na tu le tsunami ile toi posi li lo la sane sui fa akasia ia le kaimi o le fa manatu na mai le mtanga wenga le lepa fa talo fa tu ai la fionga ia pulotu linden shooting ai beso tato o fenga luenga ia le fa usau ni toi fa manatu sui ngal temile sa kusala fa pea o le masangi ole ongongi kusala la ala de dima ila sale la sau ia ide kau awa ia fo ngale wo masandi atatu singo temi ai suita tu temi da so iva ole masino se tema ia mafa manatu le suita sanga sunam o va ia to telo ila to fa tu dia ia le ms pokalame ia o ina le e fakasai la lumanu ole afa ia tatu sauninga fa pitoa patpatia suita sanga tanu ona fa mavai mai pe le mai ona on nei fala bila au ia matai o lango ina la vale te fa manatu futa sanga le ia pe se me vole le toi ma fa wai
ia i latou e mise lava i latou ia sa maliliu e latou aiga latou nai o latou alo matua ia anti anko ia mai latou uma lava na pisi me vai toe mafaufau iai ia me toe te talo foi lele ia toe o mai faamafalafana ia me toe talusia ia agago i latou ia sao ma to turanga nei tato de kalisi katoliko amal tato sia ngano tanata nei o mai Tawa yo. Sao ni nga yal misa pe ya ye tapo ia ile ngango changa. O tato me alo fa leile mo changa walu lan malanga ne mo tinolo sao du tuma. Ai de na le tangi we ai te talo mo le nganga ya o le changa tolo pele ya tu rest in peace. O te roanga o tanga te ma lu tsunami. Ola sao lango te mi ana sao tsunami e vai to mo o mai oti. Ya pawa talo tanga te le tuai. Talia mai alo nga fa ma ngalo ne use tanga mai alo me wo ko sala moa wo le so te awai ma oil por te so mi tu ranga nei ma tu fa mai tu sa tau sanga ya fe ma na so tasi ya ma ka mai kai mi ana sa ya na sala moa fia angelo langi tangata ile anga ko sala moa mi ke mu na tonu ya ta to ya lo so fo mo lo temini e le stemi ta sango ta sango temini ma ta tele lo pole ali 5 minuti mi se lo oi ma awe tu sufiri ma wa fa ma la ku ya kasi ha ate lo ta to pokala men no ora ngana ta na nei le fiafi ya fa fo ta ko sta nga i ma di sho ta to sala fo i o me o lo tu pu to no sho ta to tno ia lo fa viene tu al fo longa la tu ia ma na yo ta to tanga o lo tapua i mai ia familia le tua to vai lo tu so tato manbia ia wale tapua ingo tato man Samoa ia le fia nani manbia tele lo tapua inga ia me se o tu tem fai nei aso tato to fai lo le fia nani a multimini to fa se fu ma yeah it's always for le manu samo aluma le ato iai Alu le manu samo tama e toa tama Alu le manu samo alu male ato iai Alu le manu samo tama e toa tama Wa e fali i le lalo langi le loto tele molo watu nuku e mafuai le malosi male mimita e toia titi ai tanu le fasinga o le liona e lai titi ai maini fa maulunga ai le pacifica e ese pasese ile ingo Samoa e ese pasese le sui maulunga Samoa alu le manu Samoa alu male ato iai alu le manu Samoa tama e toa tama alu le manu Samoa alu male ato iai alu le manu Samoa tama e toa tama o vai iai le lalo langi lo loto tele molo atu nubu e mafuai le malosi male mimita o le melilo o lo te talo o mawai tele o melelei e lai titi ai maini fa mawalunga ai le pacifica e ese pasese ile ingo Samoa e ese pasese le sui mawalunga Samoa alu le manu Samoa alu male ato iai alu le manu Samoa tama e toa tama alu le manu Samoa alu male ato iai alu le manu Samoa tama e toa tama
le manu samo, alu male ato iai. Alu le manu samo, tama tama toa e toa tama. Alu le manu samo, alu male ato iai. Alu le manu samo, tama tama toa e toa tama. Alu le manu samo, alu male ato iai. Alu le manu samo, tama tama toa e toa tama. Alu le manu samo, alu male ato iai. Alu le manu samo, tama tama toa e toa tama. Alu le manu samo, alu male ato.